Haleluya, haleluya, haleluya. Ndiyanithanda wena. Siyakuthanda nathi. Yeah, ngithanda. Nkosi ke manisikelele. Siyifamily ngosonke. Haleluya. According to izwi kaNkulunkulu. Siyintoni? Siyifamily. Haleluya. Haleluya. Nkosi ke manisikelele. Hallelujah. Akhona amazwi esizawuncokola ngawo. Amen. Phaa incwadini kaIsaya 1. Amen. Hayi, andiwatyhile ngabani kodwa ndizawatyhile. Watyhile. Incwadini kaIsaya. Jesus. Amen. Sizoqala phaa kuverse 2. Or masiqale phaa kuverse. Okay, masiqale phaa kuverse 2. Siyophela phaa kuverse 3. Yivani mazulu, uze ubaze iindlebe wena mhlaba, kuba uYehova uthe, Ndikhulise oonyana, ndabondla, kodwa baye bandijikela. Inkunzi yenkomo imazi kakuhle umthengi wayo, nedonki iyasazi isitali somnikazi wayo, kodwa uSirayeli akandazi. Abantu bam baziphethe okwabantu abangenalwazi. Moya oyingcwele, moya kaThixo, moya olumkileyo yedwa, simakade, izwi lakho linguwe, izwi lakho lingumlilo odlayo. Thixo wethu, sibuyela kuwe ngendlela entsha. Babona amandla uthi asikwazi, moya oyingcwele, simkile kuwe, Nkulunkulu omhle kangaka. Sibuyiseke Thixo wethu oyingcwele ngothando lwakho. Sibuyise Thixo wethu oyingcwele ngendlela esalahleka ngazo. Baba wethu othandekayo, Nkulunkulu omhle. Nasekuseni nje Thixo wethu oyingcwele, siyaxolisa phambi kwakho moya omhle wasezulwini. Sithi asenzanga kakuhle moya oyingcwele. Thatha indawo ke Thixo wethu oyingcwele ngezwi lakho. Tshintsha izimilo zethu, tshintsha ukwenza kwethu egameni nasegazini lenkosi uYesu waseNazaretha. Father, we thank you and we bow. Amen. Masiphinde phaa kulaa vesi. Yivani mazulu, Yivani mazulu. Haleluya. Iye mama. uze ubaze iindlebe wena mhlaba, Yes. kuba uYehova uthe, Kuba uYehova uthe, Ndikhulise oonyana, ndikhulise onyana. Ithi kwenye ivesi ndizela abantwana. Haleluya. Kwenye ivesi, yes. Ndikhulise onyana. Ndabondla, Ndabondla, yes. kodwa baye bandijikela. Kodwa baye bakreqa okanye bandijikela. Haleluya. Yes. Inkunzi yenkomo imazi kakuhle umthengi wayo. Haleluya. Inkunzi yenkomo imazi kakuhle umthengi wayo. Yes, haleluya. Nedonki iyasazi isitali somnikazi wayo. Haleluya. Yes. Kodwa uSirayeli akandazi. Nkosi ke mayisikelele. Ithini enye iversion yesiXhosa mase singene kwenye iversion le. Inkomo iyamazi. Masiqale phaa kuverse 2. Yivani mazulu. Yivani mazulu, yes. Bekani indlebe hlabathi. Bekani indlebe hlabathi. Uba kuthethwa nehlabathi akuthethwa, haleluya, kodwa kuthetha nabantu bonke abaphilayo phezu kwantoni? Phezu komhlaba. Yes. Ngokuba kuthetha uYehova. Ngokuba akuthethi lo ubhalileyo ngoku, kuthetha uJehova. Haleluya. Yintoni lo wayibonayo uJehova? Uthi ndikhulise abantwana ndabondla besuka bakreqa kum. Ndikhulise abantwana ndabondla suka bakreqa. Haleluya. Inkomo iyamazi umniniyo. Inkomo iyamazi umnikazi. Ne-esile liyawazi umkhombe wesitali. I-esile uqobo liyayazi ukuthi londliwa kwesiphi isitali. Ke yena uSirayeli akazi, abantu bam abaqiqi. Hallelujah. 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 Uthi kwenye indawo uThixo ndiyazisola ngenxa yomntu ebendimdalile. Incwadi yeGenesis ngu-6. Uthi ndiyazisola ngenxa yomntu ebendimdalile. Sekude uThixo afikelele kusoleni ngenxa yomntu ebemdalile bekutheni. Hallelujah. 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 Andifuna andizothela in wrinkles. Hallelujah. But ndizawuba nendawo endiza kukrobisa kuzo. Hallelujah. Ndiyonyathela. Amen. UJesu uthi ngenye imini ndizonikelwa. Hallelujah. Inkosi ke mayisikelele. Uzawuthini? Uzawunikelwa. Kunezikhubekiso ezizawuza endleleni. Haleluya. Kunezinto ezizawubangela ukuthi angava kamnandi. Haleluya. But uthi ya ke lo ziza ngayo. Ya ke lo sitheni ziza ngayo. Ndike ndithi xa ndithethayo sometimes ndithi abantu aba-understandi izwi kaNkulunkulu lityebile bazalwane lifihlakele awungeze usuku lazi. Haleluya. Angeze usuku lazi nje. UMoya oNgcwele ufuna ukutyhilele. Haleluya. Zikhona izinto ezenzeke kubantwana bakaThixo esithi xa sifunda ngazo sive ukuthi hey kwahla le phezu kwempilo yakhe. Haleluya. UThixo wamohlwaya. Haleluya. Kwahla le phezu kwempilo yakhe uThixo wathini? Wamohlwaya. Inkosi ke mayisikelele. Kunjengendoda eyanikela uYesu ukuthi awubethelele umnqamlezweni. UThixo wathini? Wayohlwaya. Haleluya. Kumele ze sizibone izohlwayo. Haleluya. Ii-consequences xa umuntu engenzanga kakuhle. Haleluya. Kodwa kunombuzo okhona. Xa seluqiqa ke uhleli phansi. Amen. Do you think uThixo angafeyila xa wena ungalenzi izwi lakhe? God will never fail. Hallelujah. Uthi uThixo ndingathethisa namatye kungankqangaza namatye athethe. Hallelujah. Uma ungalenzi izwi lakhe kungathetha amatye. Inkosi kamayisikelele. Enze izwi likaThixo. But sikwimission ukuthi abantu bam-understand uThixo ukuthi uThixo unguThixo wezwi lakhe. He respect his word. Hallelujah. Akarespecti mntu uThixo. Ithi iBhayibhile uyintoni umuntu le nto umthanda umnonanele. But he doesn't respect that. He respect his word. Hallelujah. Inkosi kamayisikelele. Uyakuthanda. Yiyo le nto athuma izwi lakhe. Hayi man, ayivakali. Ayivakali bazalwane, ayivakali. Ungabi proud ukuthi uThixo uyandithanda uqhubeke kusenza izinto zakho ezithandwa nguwe. Hallelujah. But uhloniphe izwi lakhe. Hallelujah. Hallelujah. Uhloniphe ntoni? Uhloniphe izwi lakhe. Uthi ke ngoku apha ndizela abantwana. Ndiyabakhulisa ndabondla. Hallelujah. Suka bakreqa. Inkosi mayisikelele. Baninzi abantu abathi xa bekujongile ngendlela abaqiqa ngazo babona ukuthi. Ayinamsebenzi le nto siyenzayo. Haleluya. Banolwazi olufike lube nendawo luphela kulo. Bazalwane, uThixo akanakugocagocwa. That's the first thing. UThixo akanantoni? Akanakugocwagocwa. Akunakumlanda uThixo. Haleluya. But singakulanda wena. Siyakwazi ubuzalwa phi? Haleluya. Uzalwa ngubani? Inkosi ke mayisikelele. And siyazi ukuthi wena uzawuphelela phi? Yiyo le nto une-insurance. Haleluya. But akanawugocwagocwa uThixo. Haleluya. Haleluya. Ndizela abantwana ndabakhulisa. Kunento kaThixo lapha kuwe ngaphakathi. Noba umuntu usengakhonzi. Mamela. Noba umuntu usengakhonzi. Lithi iBhayibhile kwakungekho mntu. Mamela, kwakungekho mntu. But kwenziwa isibhukubhuku sabekwa kule ndawo akabikho umntu sesikhona. Haleluya. Lithi iBhayibhile waguqa uThixo. Haleluya. Ngamadolo wamphefumlela yaba ngumntu umphefumlo ophilileyo. Haleluya. Then xa umuntu engasekho uphumile umphefumlo. Sithi isidumbu silapha. Haleluya. Bathi abantu akasekho. Isidumbu siphambi kwabantu kodwa kuthiwa akasekho. Haleluya. Kwenzeka ntoni? Hayi akasekho uba nimbani ukroba. Kufika isidumbu sikhona. Abathi abantu hayi nasi nanku nje. Ba understand zisuka xa kuthiwa akasekho kodwa nasi isidumbu phambi kwabo. Haleluya. Haleluya. Yintoni le bangafuni ukuyi-understanda ngoThixo? Kodwa izinto ezenziwe nguThixo bayaziqonda kakuhle. Lithi iBhayibhile akuphuma umphefumlo ubuyela kulowo wawunikayo. Hayi man. Eish. Awuphuma umphefumlo ubuyela phi? Kulowo wawunikayo. Akekho bazalwane umntu nditsho noSathana akanalo akanayo nencinci power yokuguqa phantsi aphefumlele umntu aphile. Only God. But today abantu bazenza uThixo phezu koThixo. Haleluya. Banendlela zabo zokuthanda abazinqulayo kunezikaThixo. Haleluya. Eh, zange kuthiwa kuzawuba mnandi kule ndlela. Akekho umuntu wasixela wathi kuzawuba mnandi. Indoda ehambe phambi kwethu. Haleluya. Esiyilandelayo. Amen. Indoda esiyilandelayo bazalwane. Lithi iBhayibhile yajinga emthini wohlazo emnqamlezweni ingenasono. Haleluya. Siphethe umfuziselo womntu owagwetywe ngenatyala. Inkosi ke mayisikelele. Kulezi verses zilapha encwadini kaMatthew ezithi banoyolo abatshutshiswa. Haleluya. Ngenxa yobulungisa. Xa utshutshiswa ngenxa yakho kuthiwani? And bayisebenzisa abantu abahamba icawa le verse. Beyisebenzisela ekuthandeni kwabo. Haleluya. Haleluya. Zikhona ivesi apho ithi xa ithetha ngaso uyenze uyithathe uyifikise practical. Uyenze practical. Haleluya. Inkosi kamayisikelele. Ngoba usathetha Bishop yami umfundimamele. Kuzaseka amazwi apha encwadini kaLuka 11. Athi usixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolele. But when it comes to that ufuna uxolelwa but you don't forgive. Haleluya. Zikhona izinto bazalwane ezidinga ukuthi sizikhuphe eBhayibhelini siziphile sizenze practical. Haleluya. Abantu abayazi iBhayibhile. Abantu xa bejonga iBhayibhile bazalwane babona incwadi. Haleluya. Nje. But if ever siyayiphila lento then people will understand ukuthi. Iyaphila. Haleluya. IBhayibhile iyaphila bazalwane. Izwi kaNkulunkulu liyathini? Liyaphila because iBhayibhile lizwi. Liyaphila. Silikhupha kulamaphepha. Sihambe ngalo, siphile lona. Haleluya. Abantu balibone ukuthi siliphile. Abantu bami. Haleluya. Utshilo andiyazi uma ngincwadi kabani atshabalala ngenxa yokuswela ulwazi. Haleluya. Ithi abantu bami bayaswela bathi batshabalala ngenxa yokuthini? Yokuswela ulwazi. Haleluya. Baninzi abantu phandle apha abatshabalalalayo. Haleluya. Betshabalala ngenxa yokuswela ntoni? Ulwazi. Thina abantu baziyo asenzi kakuhle sisazi. Hayi man. Asenzi kakuhle sisithini? Sisazi. Hayi akuthiwa asazi siyazi. Inkosi yamayisikelele. Isibe ngaphi le? Isibe ngaphi? Njengabantu abathi bangabantwana bakaThixo sibe ngaphi? Kunevesi athi uPaul nina niyaphinda ukumbethelela emnqamlezweni uKristu. Uzuyivele nto. Nina niyaphinda ukumbethelela emnqamlezweni uKristu. Haleluya. Asikwazi ukumbethelela okwesibini emnqamlezweni because xa sisenza bazalwane singenzi ngale ndlela uThixo athetha ngayo siyamphinda ukumbethelela. Haleluya. Siyaphinda ukumbethelela. Inkosi ke mayisikelele. Lixesha abazalwane sibuyele kuThixo. And yazi isebenza kamandi lento xa uwedwa usenza introspection ukuzikhangela ukuthi ndenza yona. Hey, ndisekuyo. Haleluya. Lithi izwi nje. Thinda uba ukwazi ukuziadjusta kuloo ndawo. Bazalwane, isazela sakho sifile. Haleluya. Isazela sakho sitheni? Siso bazalwane sisigcina simile. Siso sisigcina sizithobile kuThixo. Siso sisigcina sizikhangela siziadjusta. Haleluya. Usikhangela ukuthi usenguye nomzalwane kakuhle. Sisazela. And soze usixokisele. Soze usixokisele isazela sakho. Haleluya. So wedwa soze usixokisele. So phakathi kwabantu soze usixokisele. Asikoyike kaloku sona. Siyakuxelela isazela sakho uba Haleluya. Hayi siyakuxelela sikoyika isazela. Singakoyika thina. Haleluya. Singakuxeleli kodwa sona siza kuxelela. Siza kuxelela isazela sakho. Haleluya. Ukuphilela uThixo bazalwane masingayenzi nzima le nto. Ukuphilela uThixo kuba flexible ezwini likaThixo. As much as ezinye izinto ungathandi okanye ungenamandla okuzenza, haleluya, kodwa uba uya kuThixo uthi kodwa ndizawuyenza, haleluya. Because bazalwane, ukomelela kwethu ayikokomelela ngoba sinamandla special okanye kutheni, ukomelela ngoba sihleli phi ezwini. Lilizwi elisomelezayo, lilo elikwazi ukugcina isazela siphila, lilo elikwazi ukusihlalisa kuThixo. Haleluya. Maziphinde la vesi bazalwane, maziphinde la vesi, ngoba iesile liyasazi isidala, kodwa abantu bakaThixo abamazi, bamshiyile uThixo, bamshiye sebesecaweni. Haleluya, bamshiya uThixo sebethandaza. Inkosi ke mayisikelele. Haleluya. So kuyadingeka abazalwane sizi because lithi izwi kaThixo kwenye indawo lithi nento eqhwelelayo ithi yawunyathela apho uhambe khona iphile. Haleluya. Izawuphila njani ungahambi kakuhle? Haleluya. Izawuphila njani ungahambi kakuhle? Nento eqhwelelayo ithi apha unyathele khona ithini iphile. Lilizwi elitsho. Asibi ngumzekelo ngokushumayela, asibi ngumzekelo ngokuthandaza. Ndithandazele uzawufika ufefe endlini. Hayi mani, lo mntu ebethandaza ubusuku bonke. Haleluya. Bazalwane, Uba uThixo unamandla okuhlala emanzini okanye ezintanjeni, wayengenaba namandla okuhlala empilweni yakho, wayengenaba nawo amandla okuhlala empilweni yakho. Ungagcina uThixo ohlele entanjeni esinqeni, kuthi enengenakuhlala kule mpilo yakho, aphume kule ntambo ke xa ucaba unamandla okuhlala. Kuyahlala-hlalwana mos, litshilo izwi kaThixo, lithe nihlale kum nam ndihlale. Haleluya. Ngo akazohlala entanjeni, yona intambo ihlale kuwe. UThixo yena ahlale phi? Ethi ha, kufuneka ahlale kuwe. Iyavakala bazalwane? Iyamangaza mani le. Abazalwane abasindisiweyo ngoku sebenawo namakhandlela abasebenzisayo, kuthiwa zintwa, kuthiwa kodwa zintwantontoni, andaba zintwantontoni. Haleluya. Asetyenziswayo amakhandlela, ulathi ikhandlela kuthiwa liza kulwela. Haleluya. Ulayitha ikhandlela kuthiwa liza kuthini? Liza kulwela. Abantu abazali basindisiweyo. Haleluya. Yiyo le nto ndithi ngelinye ixesha funeka uyi-understand ukuthi intsindiso ayikho secaweni. Ungathi uthi hayi nale labandla sindiswe, ha, kusindiswa bandla, kusindiswa umntu. Haleluya. Ise ikwi-individual le nto. Inkosi ke mayisikelele. Ikwi-individual. Kungenzeka uba silapha nje imost irheqile. Haleluya. Ayisekho kuThixo ngokusilapha sisonke. Haleluya. Kungenzeka siyishumayele intsindiso silapha sisonke bazalwane. No. Yiyo le nto kufuneke ngeli xesha kuyisetha intliziyo yakho, uhlale phantsi, eyi, uyigocagoca. Haleluya, uyigocagoca. Inkosi ke mayisikelele. Ndibizwa kule veki kupheleyo tata eofisini. Haleluya, bandinika omnye umsebenzi kwapha, ndithi kubo, eyi, ndicela uxolo torho mani, ndicela ushiya phantsi lo msebenzi. Instead of mna ndifumane imali apha, ndifumane imali, ndiwaste imali, ndiyalwa pha endlini. Into engimangalisileyo ukuba kube lula ngoku kubo ukuthi uqala kule veki zayo, bekufanele bakudala bayenza le nto, uqala kule veki zayo siyakuthengela imaterial. Hayi bo, ixesha elingaka ndihleli ndizithengela imaterial, ndisokola ingaphumi kwale mali, ngoku ndizawuthengela imaterial sekutheni? Haleluya. Baphinde bathi lo mfo ebelaphuyekile lo. Hayi bo, lo mfo bendigxotha apha kunzima, ndithi xa kokusebenza ndade ndayiyeka ikhampani, ndaphinda ndabizwa ndabuyela, uyekile ngoku, uyisakele. Ndathi sometimes ukungabi namaphapha phezulu kuyanceda. Haleluya. Ndisuke ezweni bazalwane, ndiyabava oomama bechaza neentombi zabo, ndisuke ezweni. Haleluya. Izinto bendikwazi ukuzilungisa ngendlela msinyane. Haleluya. But kunamaxesha ngoku andizothi yi-age. Haleluya. Because iyafika intliziyo sometimes ukuthi andenziwa kanje. Haleluya. Kodwa kufuneka laa nto kuthiwa i-self control kuthethwe ngayo, ndithi ehla. Haleluya. Ayihlale phantsi inyama, ibamba umthetho, because inyama yakho iva ngawe. Haleluya. Inyama yakho iva ngabani? Yiyo le nto kuthiwa kufuneka ube ne-self control. Uba bubutha utywala, ayizophela indawo xa udlula kubo kuthiwa kubo kuthiwa namhlanje, kuthiwa iphele laa ndawo yokubucinga ukuthi bebumnandi kanjani. Haleluya. Hayi, izawuba khona, kodwa lilizwi kaThixo, ube ne-self control. Haleluya. Uthi hayi jonga, sezikhona ezinye izinto ezimnandi ngoku, zikhona ezinye. Nkosi ke mayinisikelele. Zikhona izinto, eyi, safikelela kuloo meko ngoku yonke into ityayo itya nabantwana bakho endlini. Hey, ndike ndatsho kunkosikazi, ndithi ingathi undifundisa umkhuba ngoko wrong. Haleluya. Ngoku caba uba sidlula. Apha endleleni udibana nesitendi senyama, hayi make sithathe iipisi ezimbini apha sihlale phantsi. Ndithi a ngumkhuba orongo lo, andiyiqheli le nto. Ndifuna uba siyathenga masiye endlini. Halleluya. Ndaqhela ngolo hlobo. Inkosi ke mayisikelele. So ngoku xa uzawuba nezinto ongakwazi uzityala abantwana bakho endlini, sebekhona phofu sebelapha, le ayinawutyiwa ngabantwana, yabanqanda, kodwa uniyayitya, awufuni bayitye bona. Eyi, halleluya. Izawubabeka phi xa bebadala? Izawubabeka phi? Ndizela abantwana, ndabakhulisa, bajika bakreqa. Inkosi ke mayisikelele. Bajika bakreqa. Lixesha, bazalwane, ukuthi uzijonge ukuthi awukreqa ngani. Eyi, jonga ihambo yakho, uzijonge uba awukreqa ngani ukuthixo. Bantu bayakreqa, bazalwane, ngokwenza bayakreqa. Halleluya, bayakreqa. Eyi, halleluya, halleluya. UNkulunkulu uyasithanda, bazalwane. Ndikhe ndithi xa ndithethayo, ndifuna uba i-10 ibiza esogweni, izoko zifumane 0 out of 10. Halleluya. Inye into esiyisebenzisayo ukuze isongo siluze luthando. Bathi abantu abangaphandle bhetele etywaleni, ngoba abantu basetywaleni bayathandana, kodwa uthando lwabo lune-conditions. Halleluya. Thina wefana uba sithandana apha unconditionally. Unesiphako, awunasiphako, kufanele uba siyakuthanda. Halleluya. Because sisendlini kabantu, sendlini kaThixo, and uThixo luthando. Halleluya. Inkosi kamayisikelele. Lelo xesha, abazali, ukuthi siyikhulise loo nto ebantwaneni bakaThixo ndakambani. Halleluya. Lixesha loba siyikhulise loo. Inkosi kamayisikelele. So masingakreqeni, bazalwane, masingakreqeni kuThixo, masihlalele kuThixo. Halleluya. Ngendlela uThixo afuna ngayo. Halleluya. Uba asithandwanga uThixo, besingenaba nalo uthando olunje. Halleluya. Besingena sixolelwe. Uyazi likhona ivesi apha, tata, elithi vumani ukoniwa. Eyi, lathi lawufika elo vesi, ndakhumbula kanene ndakhe ndaphaka abantu inkunzi. Halleluya. Ndikhe nangutsotsi. So noba kwenzeka ntoni, hey, ndilahlekelwe mani, ndilahlekelwe ziimali ezinengqondo, hey, ndilahlekelwe zizinto. Inkosi ke mayisikelele. Halleluya. But ndiske ndihleke, ndithi, Thixo, ndim ebekade senze ezi zinto ebantwini. Halleluya. Uma kubuya izitya ngoku, yintando yakho, Somandla. Halleluya. Zikhona izinto ezimbi endizenzileyo ebantwini, but uma lixesha loba ngoku ndipanishwe, hayi, yasiwa Simakade. Halleluya. Andiye ndilile, ndiqonda ukuthi eyi, hayi mani, ayinakwenzeka le nto kum. Hayi bazalwane, ayinandaba noba ndiyakholwa ngoku. Inkosi ke mayisikelele. Into ebalulekileyo, if ever kufuneka ndibhatele, ndiyabhatala. Uba kufuneka ndibhatele, ndiyabhatala. Inkosi ke mayisikelele. Ndijonge ihambo yam noThixo, akanalulahla uThixo, akanalathi suka kude kakhulu. Halleluya. Bathi abanye experience ayisebenzi, kodwa ndiva uDavide sithi, ndakhe ndamtsha, ngoku ndingapha, andizange ndilibone ilungisa lishiye. Halleluya. That is an experience yokuhamba noThixo. Halleluya. Akakushiyi uThixo, uyasukumshiya wena. Halleluya. Uyasukumshiya wena, akakushiyi uThixo. Halleluya. Lelo xesha ke, bazalwane, ukuthi sizi-adjusteni, ukuthi uvumele iflow kaThixo manje, khawuvumele ukwenza kukaThixo. Akuzoba mnandi sometimes, akuzoba mnandi, akuzoba mnandi. Haleluya. Kodwa khawuvumele uThixo akakwenze. Hey, wenza uThixo. Amen. Wenza mani? Wenza uThixo. Khawuvumele impilo, kungabi mnandi, kube mnandi, kungabi mnandi. Haleluya. Kodwa ube usazi ukuthi kwenza abantu, kwenza uThixo, soza kushiya. Haleluya. Soza kushiya. Incwadi kaThixo ithi uThixo soza kushiya okanye soza kulibala. Haleluya. Seso sikhathi ukuthi wenzele introspection each and every time uhlele endlini, ufunda izwi kaNkulunkulu, uzikhangele iBhayibhile, bazalwane, imaphu yethu ebheke ezulwini. Uzijonga apha kulo every verse.